وما علينا إلا البلاغ المبين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعليه نتوكل، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagdemi ida dayon tanong yang kaya di itano kapamagusay si isagyang kaya kalilimut tanong sa di itano ron kapakan di daira kapakasumpasumpata sa ubakalo-kalo na pagkasampaditan wag yang kaya mga dawa na si ikwagamatan wagama Islam na an mamumapiyah agyang putuwa katatano o di itano kasempada si iku di itano kapag nada si sagyang kaya agamatan yang kaya kapapagintaw tano si sagyang kaya dunia na isa niya forsatan isay niya budawan orastan papakaginawatanupon papakakantanupan sa mga panganamkan nagu kesumpatan tanu agyang puto mga amal tanu di tanong galabakan o kapapadan tanu si sagyang kaya dunia agyang kaya dunia na inisinggir katanwaya wallah darpa pagamalan darpa penimuan saluto pelutun tanu ko katugalin tanu si isa nungan amuri yang ay kapapadan tanu si sagyang kaya dunia na makai ibarat sa lagi tu kapamumulaan agyang kutuwa kapamumulaan na umanisa na di mamula ng bida-bida agyang kutuwa kapagpakaraguniran at na mga paditano pagpakaragun sa mala adong man na paditano kanabok man tanto mala pagkaragunian adong man na mga paditano susarak mita agyang kutuwa pagkaragunian napakatong tanong pa na sa daaban yan karagun na lagi danan so katugalin tanong si isa anong anamori ang bida-bida agyang kutuwa kumatanuro peragunan tanong mga amal tanong si sagyang kain niya agyo to ba ini ibaratan wagi yang kaya di itan kapag intaw ko dunia sa lagi do kapamulan adin na masa agi yang puto apya mulatan na peragunan tan dia puto ataw pipi-pian yan agi yang puto di niya nakapamulan lagi dia no pamana agi pumulaan yan agi yang puto uni inian nada niyan apito pia agyang kutuwa lupa yan linimpiwan yan pito siyan pia nakagyang mato siyan na inirubang yan nagyang kutuwa uni inian nakagyang mirubang yan nagyang kutuwa uni inian nanayaw niyan nagyang kutuwa kapalunaw niyan na makalunaw na titikayan yung manakauba adna makabinasaw na mga nangkan nataman sa kapagpakalaian, pelimpiwan yan, di niya napagaladin, taman sa kagya pagpamangunga, natatamangan yan kauba kabinasay. Nasisagyang putwa masa, na umiyog sa Allah subhanahu wa ta'ala, nasisagyang putwa masa kapragunian, na mala karagunian, kagya siniapian agyang putwa pamulan yan.
Na lagi yang kutu mampu mangatau adna ketu nakaataw adna ni inian miya kapia-pia yang kutu ni inian ugay na kaya pemulaan yan na dan yang tu sa pia-pia yang kutu lupayan dan yang siapa yang kutu kaya pamumulanian pisi petana yang maknanya nautan yang kutu di inian pamumulanan nasima busa yang kutu masa kaperagunian ada benian kerabu. Nah, lagi dagi yang kaya kamu pegintau tang sisa yang ke dunia adna mangatau asiran na pianagung tamananiran agiang koto mga subuan wallah ining gulalaniran so mga subuan wallah lagi do mga sambayang lagi do mga zakat lagi do kapamuasa kapanay haji pianang gila niya agiang koto ini sapar wallah nama kau mamambuci sa alungan amori na keragunia lagi yang kotoa pinggulolan yang sisa yang ke dunia aya imbalasun wallah lagi yang kotoa mapi pinggul bagian na ad mambu mangatau yang kaya kapapadal miran sisa yang ke dunia na kalilipatan iran ubaad na alungan amori na ayat siwa iran na inindirain iran so mga subun wallah siubukiran so mga lalangan wallah miyon tudo sila na kung mga dair pa iran na labutiran ako kapang gilba ka iran ako ikasuswat wallah ka ayat siwa iran na membuat takakumanan na miga kamawusug na ayat membuat keswa iran na makaumasiran sa alungan amuri na makapesan dito silan kada keraguniran amapia da keraguniran amaliran ukapa kau meran si sa alungan amuri nagiyang kutwa lagi do upama kakapamumulaanan si sagiyang kaya dunia na udi ka makaragun pia-pia kada ka pia-pia na kepakaya adna ikadua ama saat sakana pakabawi ka kamaptero ka sa ginawang ka atika naino ka next time mamumulaan ako sigo kapumula na kan peruman na pia-pia na kan teusa ko pia-pia tamang anakan kaana ko makabawi ay problema na makaw matanong si salungan amori si sagyong kutwa ka pa matanong sa alungan amori na da ikadua akapeparuman da ikadua pagkakataon na tigitan makaw matanong sa alungan amori nasadin sa kumang karo mapragun ka ako unga agyang kutwa kiyang galbakang piping galbaka kasi sa agyang kaya dunia nagyutwi kumang kasi sa alungan amori gyuto so tingong mga lukos tanwa anday inambero tao na ayadeng kalabuhan nagyang kutwa kaya panamar ka kaya panaguntaman ka sa agyang kaya dunia nagkaparuling ka sa alungan amori na mga pipiya nagyang kutwa dang kakapanamar na aya akaparuling ka sa alungan amori nagyang kutwa kapakasundit nakapagawida akal nakapakambuko nagugyang kutwa kalak nasawan sabab si sagyang kutwa kaya bagayang ka lugar ko kapapadalang kasi sagyang kanya nasama na yan nagyang kaya lamba umurtan gyang kaya kababalitan o kaya pitan tanoy man to mapipiya ginawatan kaya pitan tanu ini sampai tanu si sagyang kaya kapipita nagyi ina forsa ini ayama na forsa na bulawan na oras si ko English na opportunity ayama na niyan na lalamba pen wallah agyang kutwa mga umurtano ka uba kanu na makapreparadan si kuda tanu penakapakaw masisa alungan amori na may sabab san nagyang kaya uras tanu akapaka pumagpedatan imantum na aya pumagusayin tanu nagyang kutwa alamatu husni al khatimah gyang kutwa mga tuos sa sotaw na mapia agyang kutwa kiyaurian no kukawyog-yayin po dunia gyang kutwa mga tuos siko kababaluyo taw ayamuri
akaw yugi nama pia ayamu dia napasian ay pengginawa niya na sisagiang ke dunia nagiang kutua ay makna niya nama pia. So Allah Ta'ala na ini suguyar katano agiang kutua kapenggal bakatano si ikusimbar kanian na ini sa pariyar katano agiang kutua mga lalangan niyan. Ini suguyar katano apenggal bakantano sa mga suguan niyan sa taman si ikukang ganatitan si sagiang ke dunia kaaya pagilain wallah atitu ku kapagaman nagiang kutua kepusan ko tau kudi niya nakapagintaw si sagiang ke dunia ugi na kanaba aya mana ini nakagia aya pagilain wallah nagiang kutua kepusan ko tau na kanaba aya mana ini na baka pagumpulak baka paguntun ang giraw ka atika na ino ka amay kumaga na kumatay na aya ka nakapagaman ka YouTube ipagilin wallah kana bagina ni mana niya kaaya mana ini nasadin sa milayam ko ginawa ko kapapadal masagyang kaya dunia aganbak lagi du sambayang lagi du mga amal apku bayan wallah subhanahu wa ta'ala naron kepusan agyang kuto manusia amay kasakanyan na magi ikhlas sik wallah tubuh halus agyang kuto perhatian yan giang kutua di ini nakapagamal kapanun wa tanasik wallahu ta'ala na ikhlas aparabusik wallah subhanahu wa ta'ala giuti Peter wallahu ta'ala atigan manay ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun susiranu tu ami amaratia ya nakalakan Yesus Allah sa titwa kalaksir kanian kalakan Yesus Allah sa titwa kalaksir kanian wala tamutunna illa wa antum muslimun nauba kanu kapan tagia mamatay kanu udi nauba kanu kapan tagia kapatay sa taman sa di kanu makamboy rantang si wallah leni mana tu aya Peter wallah na taman sa di kanu makamboy rantang aya mana niyan nabaluin tanwa aya muri purya mi penapastanu sagiang kaya dunia na sisi tanu ko ikaswat wallah sisi tanu ko para tiasik wallah aya mana ini nasukap pagamal na ayat tamana iyan na giyang kutua kapatay giyang kutua kapatay gina ni makna agiyang kanan akatur wallah subhanahu wa ta'ala na so Yusuf alaihi salam nantunay kataruyan amya alwi sisagyang kanan adalam Al-Quran Rabbi qad ataytani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin Peteru Yusuf alaihi salam ukabu penutulun wallah sisagyang kanan adal ma Al-Quran atigian manay Rabbi qad ataytani minal mulk qad nanakan nasabenar abigan akong kasakapar sabenar abigan akong kasakapar wa 'allamtani min ta'wilil ahadith nagupiangan daw akong ka inindaong karakan so kapanawil sa mga tutul atig mana Yusuf fatiras samawati wal ard miyadinak humanga langit agus sulupa anta waliki fi dunya wal akhirah saka tampilakan si iku dunia nagusi sa alungan amori tawaffani muslima na tangan akong ka ating manai o Yusuf alaihi salam tangan akong ka tarima akong ka ang bubayuran tangako sirka wa alhiqni bis salihin nagupakaraw takong kasi kung mga bilang tao nileni mo na to agiyang kutwa pamani o Yusuf alayhi salam asakanian na nabi sa kanian na di niyan pamanginin si ku Allah akapantagan sa kanian akapatay asakanian na bubayuran tang si ku Allah sisi ko parate si wallah nagupupang niyan si wallah apakah teknaan niyan sa kanya na si sagyang kutua agama nagiraw sa kanya na si mga tao ang mga bilang tao
Iraw tsakanian ko mga tao. Mga bilang nga tao, amiyaw na silan din na sisagiyang kutua para tiya si Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilan yung ito? Na, ikadua, ikatlo, napitiru Allah subhanahu wa ta'ala na tigina, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Simba engka sukadna naka sa taman sa baka taling marka sukapatay. Ini mana tu? Tiaguan wallah sa taman na sukapagaman. Na ayat taman na ukapagaman na sukapatay. Kenapa suka lukas? Kenapa suka sasakit? Kenapa gitu taman na ayat mana niya nakapagaman? Kaad na mga tao aan din ni kapag agdamian sama itu agdaman na gumin na kasembayang katigi na diyo kung pakagaga at na mga tao aamay ka adi niya nakakana alabiyo na sa sabab sa miyan ako sa kanya na tigi nang gina ka kasembayang kadiyo kung pakagaga kanaba gitu itama na o kapagaman aso kapagaman na ayadin na at tama na iyan na sukapatay na suman suwaya makna niya na agamatan wa agama Islam na bigan tanong niyan sa lauda paru si kudi tanong kangkel baka kung mga amal sa isagyang kutwa masa di tanong kapakagaga na ayakuan tanong nagyang kutwa malbudun yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr ayan na kabayarkan wallah na sukal budirkan na kena ubanirkan kabaya agyang kutwa kakergenirkan na nantunay pengulaulaan tan udi ka pakagiga kapka sakit ka di ka makapagabedas siyabian wallah sa katiyamu ano ini sabian wallah agian sa katiyamu udi ka pakagiga sembayang ka tumitin ka piperur ka wallah ama ka sembayang ka muntu ka udi ka mana kagiga muntu ka kaki apa sangang kadatan tu na piper wallah ama ka sembayang ka amiga ka din mana marga na si ikwagama na aya mataan nafsir katanu na madakal tanwi dakwah na amay kama ka matanu si salungan amori na di tanuru ki dakwah ikan na nakanada ko makasumbayang kapke sakit ako kad na nakanada ko makasumbayang kami ano ko sakuman mi ano ko sakun na di ko pakagaga na tunay sumbagra ka wallah aya puterun wallah na tigena kenapa man kasudiman pakagaga ubasembayang atau mitindig na piperwa kanon mana makauntod na suman sudi pakagaga sembayang amauntod na piperwa kanon man ayam na niyan na makaiga nagyang kotuman di pakagaga magabda sa kapke sakit udi na daig na piperwa kanon man ayasam biyan nakatiyamu ato di kidawatan ko kapag matan si isa nungan amori nagyan pupenalamatan tanus wallah ka ini begini ya kata pun lagi yang kaya mga umur tanu apa kikir ugin na ubat tanu begini lugar iti kita nuwa naino kaswallah na chumpatan ya musuh umurtan naino kaswallah kap chumpatan swallah na chumpatan ya musuh umurakan nana manuakan mabu di pakapelagu di nasugan na baka kana naino ka aya kapag malak na si kumurya kawiyugiga kana ku dunia suman su Fir'aun la'natullah alaih na sa kanya naman natatarima niya na sa kanya na may ribat sa kanya tatarima niyan aad na Allah apasimbaan na miyang alakwala sa kanya miyano berat sa kanya sa taman sa pitru yan na si isa yung kutwa pagtaw niyan at sige na ana rabbukumul a'la sakan ikad na ni wa mapuro nato na pamikiran o Fir'aun aya pamikiran o Fir'aun na tingin na naino kasi kumuriya kawiyag-wiyag na tuba takubusik wallah naino wagi ang kutuan niya tiyan banian miya kuwa dan yan makuha dan sekalian makataubat dan sekalian pakataubat wallah subhanahu wa ta'ala sisa giyang kutuan muriya kawiyag-wiyag na ubang katang ka pa sa ginawang ka etika naino kasi kumuriya masana naino ka malalaya makubu sakip sibutin akan ko la ilaha illallah nanay no kaamay ka putay ako na isabudakan ko la ilaha illallah igira man ari mga pagariya mga bubayakan igira man aputay so taong
nam berang-berang kegedamian cokanak na kedaan co tau sa tanu na pakagedam co tau sa paralais adun na kakauwian na si ikulawasian na ayam atau akila piatian mabtiru yan sula ilah Allah nagyang kutwa tau ay ni kalim wallah subhanahu wa ta'ala nagyanan ayam makna niyan na kailangan agyang kutwa di itanu kapilalayon na tanu kung mga amal tanu kapirma mintia tanu kung mga amal tanu kau ba kalu na gitu ibaluin wallah amur ya umur tanu ay pengginawa tanu si sagyang kenya ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam okay apa nutulaw no muslim apa di ku hadis o Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu na tigyan manai innamal a'malu bi khawatimiha aya mana titua pagilen kung mga amal na giyang tutua mga kapusanian giyang ito mga kapusanian o baka mabareta ko tawa tika mata na siya kiniya mapi amal mata siya kiniya di keda sama segitu asya kaya nami ang bagu kami alin na giyang tutua betadian o bang kau to o baka ro ayam mana niyan na mabareta kailaman mada kala ang mga tawa tigitan o miyag bagu miyagalin di manambayang di keda sama masjid na ayak kiyaw riyanon nagumaganak kumana kati terminal man nagyanan na inutos Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayalalayo na pampangnin yan si ikwallah na tigin na Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik ya Allah adiing gira-gira ko puso napakatek na ang kaso puso akan ako parateya pakatek na ang kaso puso akan na si iku agamang ka ginan ilalayo na pang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nandun na sunabi na inirilaon wallah so miyaw na miimpo sa anta kakapapantagan anta kadan yung panamanggil bakadusa rinilaan sa kanya din wallah nagusisiyapan sa kanian wallah ubaad na manggil bagyan akan ustad sisiyapan sa kanian wallah na minsan pa nagyuto nalalayon adi iniyan kapakapabang ni si wallah at iyan na Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya Allah adiing gira-giray kung mga puso napakatak na angka sa puso akan si ikwagamangka ikadua naptuwag niyan sa mga tao tigiyan ako mga tao ya ayuhan nas tubu ila Allahi wastaghfiru lah fa inni atubu ila Allahi fil yawmi wa astaghfiru lah akthar min 70 marrah ayating man yung Nabi sallallahu alaihi wasallam mga tao kano natubat kanu po Allah nagupang ni kanurun sarila amata na sa kanating man ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diya kutubat ko Allah kumababa sa alungan na diya kurun mamang ni sarila sa sobra so makapito pulo makapamang ni sarila ko Allah si iku salungan na makapito pulo sobra pa na ko pito pulo adi niya nakatubat si iku Allah isa pa na miya panutul sa hadis na makamagatos makapamang ni sarila agtubat makatubat si iku Allah ta'ala si iku mababa sa alungan nasira katan nakuna isun tanwa ginawa tanwa pakawatan tanwi man to kay man to nakapipita kagay miya kapira ka makapamang ni sarila si iku Allah miya kapira ka makatubat si iku Allah ina ko na ipigi si tanong sa ginawa tanwa bendaad na kato nakatanwa abya sumiya kay sanada na pamana siya na tanwa tigit tanwa na ino di ko makapamang ni sarila ko Allah na di ko ron makatubat kabak way mianu say di ko di manambayang di ko di magabedas dagal bakakan nagyang nga man nakapagintaw tanong sa gingken niya na di tanong makanggalabag sa karibatan na katawan tanong ako di tanong katawan na dapat ako di nga katawan ikadua nadatawa pagtiro niya na bapakaligitas ko kadustaan si sagyang kaya kapagintaw tanong si sagyang niya nagyanan ipambulong tanong san akapun amarita nurun sama balui ayam muria kawi gitan ci sagiang kenya nagiang kotua mapia giang kotua ayam danian na
mapia suka pusan ku umur tam si segian ke dunia. Nah atu lagi yang kaya mga tuos si ku mapia kapatai, mga tuos si ku mapia aki urian aku tahu udi ni anak kapagintaw si segian ke dunia. Na aya paganeron na alistishhadu fi sabilillah gi paganeron giyang kutwa ka syahidu taw si ikulalang ku Allah. Giyang kutwa ka syahidu taw si ikulalang ku Allah. Masya Allah, miya guntung so mga taw amya syahidu si ikulalang ku Allah. Mga taw amya kitidawa miya kiprang si ikulalang ku Allah. Kasadin sa taw agyanan igalabakian aro nakapantag iya kapatay na ame ka ikhlas agiyang kutwa galabakian na makaw masa alungan amori na giyang kutwa kaya sahidian si cagiyang kaya dunia na dapan makatana kulupa agiyang kutwa kaya ragilay agiyang kutwa rugian na miyabon yan din agiyang kutwa kasurga niya. Nah nilay ni man agiyang kaya katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam mi'a katiru Allah ta'ala mi'a kadda-kadda dalilaya dalil sa Quran dalil sa hadith so ijma' mga ulama sasadin sa tao akapantagan akapatayam ya syahid sa kanyan nagyuto ito sa ayam na niyan na anto na inibana sa kanyan na mapiagi ang kutwa kapatay niya mapiagi ang kutwa kaya pusan ko kawigwigin si sagyang kaya niya. Peter wallah subhanahu wa ta'ala ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بتروى الله تعالى ولا تحسبن الذين قتلوا fi sabilillahi amwata ubang katang kada ating manay wallah uba susiran tu ami nga paperang si kulalang ku Allah na basiran miya matay bal ahya kana ating manay wallah kasiran na mga uyag-uyag siran inda rabbihim yurzaqun kana ating manay wallah kasiran na mga uyag-uyag siran si ku Allah apriskin sinan pen wallah subhanahu wa ta'ala farihina bima atahumullahu min fadli asiran na masusunur siran kung ini bagi kiran wallah subhanahu wa ta'ala alimu iyan wa yastabshiruna billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun nagu mapipiagi na wairan kisagiyang kutwa pemakasalunukiran si kuurianiran ayam ananian alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun da abairan kegedam apangandem nagu kalak sagiyang kutwa kebulusaniran nagu da ami pembuku iran si isa alungan amuri da bairan mi pembuku si kung apa kaumayran si isa alungan amuri nilai ni mana tu giyang kutwa mga tao amya perang siran si kulalang ku Allah na aya ini betukiran wallahu ta'ala na mga tao ang mga uyag-uyag mapipiya ginawairan masusunor siran sabab si sagyang kutwa kaya paruliran si sagyang kutwa balas kiran wallah subhanahu wa ta'ala giyang kutwa balas kiran wallah na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katiruyan na tiga naman Siku kaya pakatitenian ko Anas bin Malik amya panutula iyo Bukhari ako sa Muslim ko kitabiran adwa fitru Nabi sallallahu alaihi wasallam ma ahadun yadkhulul jannah yuhibbu an yarji'a ila ad-dunya wa lahu ma 'ala al-ardi min shay illa shahid yatamanna an yarji'a ila ad-dunya fayuqtal 10 marrat lima yara min al-karamah. Bicara Nabi sallallahu alaihi wasallam da tigna isabu apa kasun di surga atigu Nabi sallallahu alaihi wasallam da isabu apa kasun di surga kebebayan yang pernah amaka kasih ku dunia da isabu apa kasun di surga kebebayan yang amaka kasih sekalian sisa yang ke dunia amakwanian makarian tulagun umat tagu kuliah ulupa amakaliu liu si ku syahid andeni kapatainian
ama syahid sekalian naman jingan-jinganian awas sekalian bupa kakasui ku dunia na matai sekalian sadi ini anak apa kita dawasi kuralang wallah sama kasapulu sabab sagian kotwa kiasan denginian kia taminian sagian kotwa kapi aku bulusan yang aku kurian kia syahidian lain mana tu nah semua sahabat mada kalaya maknanya namanya ngasa syahid kiran. So Umar radhiyallahu taala anhu namanya wafat namanya syahid. So Utsman, so Ali namanya wafat ciran aya makna namanya syahid ciran. Mada kana ku mga sahaba. Ngibun ku mga sahaba agian taniran agian ke dunia namanya syahid ciran. Ada iran dinembuko na agian kutwa kakeganatiran ko paminairan. So tamu kiran Diam kutwa piti barangan abaran di Iran cuma awana Iran cuma ngalupa Iran de Iran dinu tuma pamikir kagi amai inamiran agiam kutwa kapakasun ku surga gina ni satos sama pihak akapatai agiam kutwa kapatai tau asyahid sekanian patai cutau antu ni bana sisi sekalian sisa agiam kutwa ma pihak akapatai sisi sekalian sisa agiam kutwa ma pihak akapatai sadin tak tahu ayat na i ngau pusuyan ayat na i andar pusuyan na lalayunian di pamanganin ku Allah amatay sekanian asyahid si ku katido si ku lalang ku Allah urianian na miawapat sekanian si ku igaanian asakanian na titu sekanian adinian pamangning ku Allah au bebuka pantagi akapatay asyahid sekalian aku katido aku lalang ku Allah na o kapan tagi sekalian akapatay si sagiang kutwa igaanian na giang kutwa niatian apa pamangning yang ku Allah na imbagirun untuk Allah subhanahu wa ta'ala dunay katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam miapanutul o muslim padaku hadis o Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu at-tigiya namanai Itiru Nabi sallallahu alaihi wasallam man sa'ala Allah asy-syahadata bisidqin ballaghahu Allah manazil asy-syuhada wa in mata ala firashi sadin catau adinian pamangning ku Allah amatai sekalian asyahid satitu-titu agiang kutwa pamangnian yan ku Allah na isumpai sekalian wallah kumangadar pa mga syahid sa apiapan sekalian nakapantagan akapatay si igwigaanian leni mana tu isa anan amapi akapatay agian kaya akapatay antu na ibadah syahid ikadua atau si kumapi akuri aku tahu an yuwaffaqa al-muhtadar lin-nutqi bi kalimati tauhid itaufiq wallah si iku tahu ku kapatay niyan agiang kutwa kilapiatan niyan aku kalimat syahada gina ikadua atos sama pihak agiang kutwa kiauri yang ku tahu basta amatiruka la ilaha illallah si iku muri kapeng ginawangka si sagiang kaya dunia na miya kasunod dikasih ku surga nya surga ku surga ino manuto igira agiang kutwa tau na igira pupetay na pitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam atingin laqinu mautakum ayam mana niyan na papamangan do ni wating manay wallah suwaya ting manay Rasulullah laqinu mautakum la ilaha illallah si ku makna hadis papamangan do ni wating manay Rasulullah si ku pumatay kanuso qabla sayran ku la ilaha illallah ino man tu gira patay sutaw na ibu pagitungon su la ilaha illallah udi na di iro na pariri-piripitin su la ilaha illallah kau ba kalu na matembangun sa kanian na milapiat yan su la ilaha illallah ino man gira di itudan sutaw di itudan si sagyang kuta masa kapatay niya na ipamangdurun su la ilaha illallah na andinin ikaturuan niya na ku la ilaha illallah na sa pangingkada na agyang kutwa buntalian na uba ka ditiru kau bas kanian maribat na upama ko bas kanian man makaputiro sa sala kau si iku kalimatus syahada na pamangan do na kaumpuman su la ilaha illallah sa taman sa mabaluy aya muripur ya mabanasian na su la ilaha illallah ginan ipumangan do tanwanan ako taw kay sa katano
Nabi luitan wanan amawag. Ay barat yan na gupo na puputay sutaw. Na misa butian la ilaha illallah na gupo siapa nga nagyang kuto para siya na tigitan wa mata na rin siya kiyoto na abaya yan na matay din sa padiyan at tingyo sama kay sa padiyan. Kenapa mana bagi itu kagi itu isu no Nabi. Agi ang kuto dito no dan na basta ami sabutian la ilaha illallah na sa pengingkad na para siya na kauba maribat ama katirukman. Para mabalui ayam muripuri amatiru iyan na so kalimatus syahada. Nah, nagiran. Sa katano na igira apa tayo sutaw na di nurun mi pumangandu la ilaha illallah kandid ni kuan namia naru uman isa min dudang inuman isa mia naru sa di mapia na tige na inuman inwa igiei inwa imagigiei dapat na sa katano na di tu di dan na aya pupuna marantano na ando manai kasabutini kama aya misabutian la ilaha illallah kami sabutian la ilaha illallah namia ka surga sekalian. Ini ka surga sekalian. Kenapa ya kadi pamagitongan na tiga pipila suma putih, napira so siminto, napira kikue salopa, napira ipa kauma pamanatabang. Kenapa gina ni pamagitongan tanu? Kagi sa katano na di itanu mapenggelbak agiang putwa sugu na katano wallah. Kaayat na muna puna sama pamagitongan tanu napira timan mangadi kesumbulitan of manakarabaw. Pira mangadi mi pagana tanu. Namia tanding din suci lepun na piyaka to ko ada pun matay na piyaka to ko sutong anay ay barakanu pupanga sa sigidaw. Na emo mumia so ayan namia ko makigidaw miya wapat na dini na mapitero so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dini an mi pendua agi ang kuto miya wapat agi ang kuto miya tay ka aya mo na puna sa kepikirian na tige na kaya wana mansuitu bang. Ni ada sukalak si ko kapatay ka ini kala ko mga tao na suwito bangyan. Ini kala ko mga tao na suwito bangyan. Kenapa suka patay? Abadi Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat pitiro yan na tiga naman ay. Aksiru min dzikri hadimil ladzat. Pakan dakala ni wating Nabi sallallahu alaihi wasallam sudi ikatidin tadmi ko puminasa kupanaan taaman aginan suka patay. Na adna matay na manisa na masusunod. Laborun sus siringan. Ira na pitugoy man tum na ada akiling ka abul sa walay. Na ino karutan no panggabi. Ha? Miya sunor so man isa. Na. Nano man ka pagud suru para tieta. Na nagyang kotwa ayama na niya napupetay na ipupumangando utanon so kalimatus syahada kaginan ito sa mapi akapatay. Aya katuru Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigiyana ko kaya pa katitenian ko Abu Hurairah kaya pa katitenian si Mu'ad bin Jabal amya pa nutudu Abu Dawud pitru Nabi sallallahu alaihi wasallam atigian manai man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala al jannah sadin chatau aya muri puri amat teruyan si ko qawi yugin ko dunia na la ilaha illallah na miya kasulod ko surga. Miya kasulod ko surga. Nilay ni mano to? Ino to Nabi sallallahu alaihi wasallam nakagipatay so Abu Talib. Kagipatay so Abu Talib. Namagan sumagaan na sumiyungon so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ipupumangando niyan. Aki sabutan niya na la ilaha illallah tiyan manay. Hey bapa kulay na sabutan na kasu la ilaha illallah. Ama banu yutwa ay makna niyan na mida wa qurqa. Kuka pa kau mata si canu ngana mauri. Na penggiro mabusu Abu Jahal tigina pamana kelipatan kaso agama Abu Abdul Muttalib. Na gitu. Aya makna niyan na eno to gitu kagi upama komini lapiat miatero o Abu Talib la ilaha illallah na kiasanan dinutu kaya pa kasurga iyan. Kiasanan dinutu kaya pa kasurga iyan. Na gitu. Aya makna niyan na sadin catau. Aya muria materu iyan. Si kudi ini yang nakapagintaw si sagiang kaya dunia na la ilaha illallah napakasultsakan yan si ko surga sa lagi dukia tiraon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino to anto na isabab pa. Anto na to isabab pa. Ati upaman apiagi ang kutwa din na amalian. Din makapanambayang sa kamutaw na upama ko kapantagi kapatay na mabalas yan la ilaha illallah aya muri-puri amat tiruyan napakasurga aya sumbagin ako ay pakasurga sa kanyan. Ngayon
na si sagiang kutwa muria di ini anak penapas si sagiang ke dunia na ayah muri puria mia tiru yan nagiang kutwa la ilaha illallah amia pakaragundung yan sulang udusa mia tiru yan la ilaha illallah mia pagecian ro subaya ginawanian mia pakapesi unutian aginawanian na si ikwallah mia kapamunutan sakalian si ikwallah subhanahu wa ta'ala nah gitu sabab sagiang kutwa kia saksi ni anu sada simba na benar inung taswallah na gitu kaya pakasudian si ku surga gitu antu ni bana kaya pakasudian ku surga nah dia nan kadua antu ni bana tos si kumapia aku rian aku tahu kudi ni anak pagintau si sagiang ke dunia ikatulwa tos sama pia giang kutwa kia rian aku tahu kudi ni anak pagintau sang kaya dunia na al mautu bi'araqil jabin yang kutwa kapetay utaw apa pengangatingan abenengian yang kutwa kapetay utaw apa pengangatingan abenengian caka tanong na may laytan usutaw apa pengangatingan abenengian na tigitan wadu ni anak kami arasay siya kaya maratay kapatay agyang kaya ayamak na niya napkawapat antunay ni ba na katay pengangatingan agyang kaya benengian Nasu Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini itong yan sapad sama pihak kapatay agyang kutwa taw asis agyang kutwa din yan kasakaratul maut na di pa ngatingan abenengian sagyang kutwa kapatay niyan gina ni isa tos laman sa katanong andi di ka pa ngatingin na tigitan wa tabiyutan at tawanan ko naraka amaratay kapatay eno ko nakasakatan na kukumuntan sa taw gila nayap ki kukumuntan ko taw nagyang kutwa surang ayan nah tigitan wa antu nari idalil ino ka na betirwa antu na idalil saya mana niya nabasta so taw na pepengangatingan na si pepengangatingan abenengyan na si sagyang kutwa kapatay niyan na taw ama pia keurian antu na katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam miyatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam ukiapan utulon o Tirmidzi pada ko hadis Buraidah bin Hasib radhiyallahu ta'ala anhu pitru Nabi sallallahu alaihi wasallam al mu'minu yamutu bi'araqil jabin suatu gina sumia maratia na petay sakanya na apupengangatingan abenengian petay sakanya na pepengangatingan abenengian kenapa manubalang una di sakaratul maut na maratay kapatay ay igira nagyang kutwa di ini anak sakaratul maut na adna dusanian na pagi pusnun wallah sagyang kutwa kapatay niyan para si kuburian o kapatay na da kumanian adusa kami ako niyan si sagyang ke dunia igira aya pupetay na so muslim malay paratiya nagupun sa kaniyan sakaratul maut kakargunan sa kaniyan ako kapatay na tosa giyang kutwa dusanian na ipupagi pusun wallah sagyang ke dunia kenapa yang mana tu na maratay kapatay kagi tu na uad na dusan yan amala lamba nagi tu ini tanaun wallah si sagyang kaya dunia ka para da aku manian si salungan amoria ayam makna niyan narara da giyang kutwa dusan yan sira katanong na tigitan wa inwari siya to ama pe amala na inwa na ko petay na di imamul kad kagi di tanu di pangan to na giyang kutwa da katawitan tino inwari siya to aya katawitan na mape amala kenapa kita marata kapatay nah upama mana kuayam sakaratul maut nagyang kutwa di kalong sama si kita di penambayang tos to sa siksa uno to gitu ni tos sa ayam makna niyan na sa kaniyan na marata gyang kutwa kapatay niyan marata gyang kutwa kapatay niyan nah nato na kuno to sabab ino kuno to di pangatingi sa muslim na bada kalapangan to sa mga ulama ino to pangatingi igira patay si isa benang na aya kuno to sabab patigo sabab di ku mga ulama na kagi sa kaniyan natatarimaan niya na adna dusanian na sabab ko keri lairun wallah na ini kaya iyan wallah naging kutwa kip kaya niyan si wallah na aya makna niyan na di sa kaniyan pangatingan sa kap kuya iyan si ku urian ukyang berdusanian wallah na rinilaan sa kaniyan wallah gitu ko ni isa to udi na isa makna niyan na minsan pa nagyuto na apya din na makna niyan nabatan ko antok okay na ayad na parati ang tanong naging kutwa katiru Nabi
atigian manai al mu'minu yamutu bi araqil jabin. So atigian su mukmin na petay sa kanian apa pengatingan abenengyan. Nah, ikapat atau si kumapi akiurian ko tao na Allah wafatul muslim bitta'un. Yang ko tuwa kapupatay muslim sang gulala na kupanyakit ataon. Gina may agda may aguni mga nakustan. Ay ako di ka taon ni man to, buong padagyan ka iya. So may agda na katanwa, coronavirus. Gya, si ko masa miyang umuna. Apya si ko masa Umar, radiyallahu ta'ala anhu na miya sugat sira na taon. Nagyang ko tuwa pagkasugat takapatay. Si ko paniya kita taon, na upama ko ay akapantagan na akapatay na Muslim. Na tuos ito sa mapia akapatay. Tuos ito sa mapia akiurian ko tao, o di niya nakapagintaw si sagyang kaya dunia. Na madagla, miyang mululay na si ko mga lukstan. Si ko masa Umar, radiyallahu ta'ala anhu, na miyang bulawla kiran, agyang kutwa, miyang awawapatso, sa bagi ko mga sahaba, sang gulala na si sagyang kutwa, taon, giyang kutwa, gedaman antunan iba na, pembetulan sa taon. Miya panutul sa hadis, miya panutul Bukhari, Abu Muslim, apa diku hadis Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu apitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam at-ta'un syahadatun likulli muslimin. Suatu mana yung Nabi sallallahu alaihi wasallam so sakit at-ta'un nagianan na syahidanan so kapatayron muslim umani muslim umatayron sa umani muslim na mini itong to sa syahidi. Na leni man to paduto si ko to sa adunay ni bana mapia kapatay na nagyan kaya mini sugat tarakatan upama coronavirus na upama ko pada si ko taon wen na kana dita ka taon wen ni ma pada si ko taon na upama ko pada ko taon lagi umani muslim akya pantagan ng akapatay na mapia kapatay upama ko pada nan si ko taon na ugay na si tanwanan ipagundu di si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikalima ato si ko mapia akiurian ko tao na al-mautu bida'il batan. Giyang kutua kapupatay o tao aaya gidamian na sakitatian. Giyang kutua ipupatay o kapupatay o tao aaya gidamian na sakitatian. Na giyanan na tuusanan sa mapia akiurian ko tao. Ngayon ito nakayaginan na mga panakawanan nakapatay. Mga panakawanan nakapatay. Na, ayam ya panutul sa hadith. Na miya panutul Muslim. Apa diku hadith Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu na tingin naman ay. Pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam, man mata fil batni fahuwa syahid. Sadin sa tao ayang ipatay niyan na sakit hatian na sa kanya namin itong sa syahid. Syahid sa kanya. Apitir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, nagyang kaya kagidam sa sakit hatian na miya kadagdagan na. Sakit hatian sabab sa giyang kutwa di niya nakapagudua. Giyang kutwa sakit hatian ayaman na niyan najis kaniyan makangguwa. Sa giyang kutwa kap sakit hatian niyan o di na din niyan kagaga. Agiyang kutwa kap sakit hatian niyan sa taman sa miya wapat sa kaniyan. Na peduto sa toos sa antuna iniba na mapya akiaurian ko tao si sagyang kutwa di niyan kapagintaw si sagyang kaya dunia. Na ikanam ato sa mapya akiaurian ko tao na al-maut abil harq awil gharik awil hadam awil ta'un aw dhatul jambi aw mautul mar'ati fi nifasiha bisababi waladiha. Ayakon ikanam ato sa mapia so kiurian ko tao nagupuon matay so tao ayam nanian na miya totong miyatay miya totong ayam bitira siya na muslimo kenapa lang na totong mayakon na mili karo miya totong si Santo Papa na tiga miya kasurga siya kito kapitiru Nabi ayam pipikiran siya na sa mga muslim sa mga muslim matay so tao ayam sababian na miya totong sa kanian. Udi namia tay sutaw aya sababian namia minigalad sa kanya nakiyagtan na inipatay niyan. Udi namia tay sutaw akia tudungan sisis kanya sagyang kutwa darpa miya
mini gubar agiang kutua walay upama na kaya tudungan sa kanya nun na paduno to awit taon udi na miyatay sa kanya na taon lagi dagi ang kutua miyaw na miyaw setan aw zatul jamb dia kaya zatul jamb na dia kanya kataon no anto niya sakit ugid na siya sa party agiang kaya tampar sarar apagletan agiang kaya ayam na niyan na matatago si agiang kaya rar anto na iba na dirun di sakit sutaw na dia ugid na dia kanya kataon tunay ngaran niya sakit aw mautul mar'ah fi nifasiha bisababi waladiha udi namatay sububay amia nipas ayam na niya na inipatay niya nagyang kutwa kayang buwata yan tigita no amia wita kang buwata na padanan ko to si kumapi akyaw yan kutaw siya na ko mga muslim siya na ko mga muslim ino sa kanwa mga baing nasasabaran niya wagyang kutwa ayam na niya na mga tapangarakan wallah si sagyang kutwa masa adi niyo kakiritanan di niyo kikiritanan si kumanga muria tao niyo kaukapan tayo ganuruwa kapatay si sagyang kutwa masa di kakiritan si sagyang kutwa masa adi kapanggida makasabalilit na minila kadagad na gyang kutwa lakada nakasi ikwaya mo na niya nakasurgaan nato na idalil ay dalil lagi ang kaya katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam Ami apa nutul Muslim apa deku hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu api teru Nabi sallallahu alaihi wasallam asy-syuhada'u khamsa ayat suat tiga sumanga syahid tiga Nabi sallallahu alaihi wasallam na lima tiga Nabi sallallahu alaihi wasallam sumanga syahid aliurun so syahid siku kapag itidawa siku lalang ku Allah dia su syahid aliu ko kapag itidawa ku lalang ku Allah paganero nating maniu Nabi na al-mat'un giyang kutwa taw akiapan taga nakamatay sabab ko sakit taon ikadua na al-mabtun giyang kutwa guminam sa sakit atian ay ikatlo na al-ghariq giyang kutwa mialad ay ikapat na sahibul hadm giyang kutwa kaya tudungan kaya gubaran sa ato na iba nawalay wasyahidu fi sabilillah giyang kutwa syahid si kulalang ku Allah madakal agi ang kay miya panutul adem pernah miya panutul Nabi sallallahu alaihi wasallam atigina asyhadatu sab'un siwal qatl fi sabilillah suatigin su syahid na pitu atigin aliurun so kasahid si kulalang ku Allah kapag itidawa si kulalang ku Allah pitu atigin manay paganeron na al-mat'un syahidun giyong kuto miyatay asabab ku taon na syahid sa kaniyan wal ghariq syahidun giyang kutwa minigalad na syahid sa kanya na tigo Nabi wasahibu dhatil jambi syahidun giyang kutwa gumidam sa giyang kutwa gadam na miya panutul tanong saya sa giyang kairar syahid pun sa kanya na tigo Nabi wal mabtunu syahidun nagusumiyatay sa sabab ko sakit atiyan na syahid wasahibul hariqi syahidun giyang kutwa pa na tigo Nabi ayam na niyan na miya tutong na syahid sa kanyan walladhi yamutu tahtal hadmi syahidun nagugiyang kutwa patay akia tudungan sa kanyan na syahid sa kanyan pun wal mar'atu tamutu bi jum'in syahidun nagugiyang kutwa ba iya miyawa patak kiyam buwataian na syahid pun ito yan ano ayama na niyan na giyang kaya kapatay ami aluitano si kutaon miyadat miyatutong giyang kutwa mimbuata miyawita tigtan wakambuata na padanan ako mga tuos si iko antunay iba na mapia akapatay padanan sa tuos si iko mapia akapatay udi na mapia akiyaw riyan si iko tao padapan tuos sa mapia akiyaw riyan ako tao na al-mautu fi sabilid difa' anid dini wan nafsi wal mal yang kutwa kapatay sa aya sabab akia patayo tao na lininding yan na suagama nagulininding yan na suginawanian nagulininding yan na sutamukian lininding yan na suagama lininding yan na suginawanian lininding yan na sutamukian giyang kutwa kapatayo tao sa giyang kutwa kapalindingan yan ako tamukian ako kakibinasa iron o mga nangkan giyang kutwa pumakakaid na paduto sa syahid giyang kutwa kapalindingan tao kung ginawa niyan sa giyang kutwa antunay ni ba na giyang kutwa kapalindingan niyan sa kung ginawa niyan ako pakabinasaw na gito na syahid kanabang pada giyang kutwa kaprido amay ko na tigitanwa giyang kutwa miyaki prido miyaki tidawa sabab sarido na miya nga sa syahid kanaba gito
Ayat kata Nabi na giang kutua ka periduna al qatil wal maqtul finnar. Giang kutua miamunu agu cumia tay na pale to ko neraka. Yuti pitir Nabi. Ngayon to. Nakagi gitu. Titing na siran. Udah matay cumia tay na sakali ni pakapatay kumia kapatay. Ayat mana niyan na gitu ni maka titing na siran. Ayat pipikiran sa giang kaya mialoy aplending suagama na uad na pakauma ambina sanian suagama na isengkeri anu na ginawa niyan. Naya mak nanian na o kapan tagirun akapatay nakapatay to syahid. Odi na adna miya kauma ayama nanian na pangalakwala kuingid. Agi ang kuto ka pangalakwala yang kuingid na pagara beniran sutamukian pagara beniran agi ang kutwa gi ginawa niyan na ulin dengan niyan wa ginawa niyan sa giang kutwa ayama nanian nakakibina sa iron na mini itong to sa antunin ibana to sama pihak keurian kutao. To sama pihak keurian kuto. Kenapa giang kuto marini parad? Sa tigin na makaw masasaya ito na di ko bunuah. Nagi ito na mini itong adnuto saya maknanian na ato na di ba na paduto sa giang kuto pitir Nabi agiang kuto miya kapatay agiang kuto miya tay na tao si ko naraka. Agiang kuto pa man miyaw maka agiang kuto di itilay nga di binasa niran so tamo ka bunuong kairan na upelindingan karwa ginawang kana mini itong utusa ato na iba na mapia akiurian ko taw. Anto na ikatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam miya panutulo Abu Daud. Pada ku hadis Sa'id bin Zaid radhiyallahu anhu apitir Nabi sallallahu alaihi wasallam man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna ahlihi aw duna damihi aw duna dinihi fa huwa shahid. Sanca tahu amatay sa kanian sa di ini anak pelindingan ni anakku anto ni bana tamukian na sa kanian na shahid. Sanca matay sa kapelindingan ni anakku pamilya niyan kapelindingan ni anakku ruguyan kapelindingan ni anakku agama niyan na sa kanian na shahid sa kanian. Gitu anto ni bana karina sagina na padanan si kumapia akiurian si ko tahu. Nah miya panutul puno Muslim apa deku hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu adna saqata wa mama miya qaum aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagia maqaum aku Rasulullah natigina ya Rasulullah araaita in jaa rajulun yuridu akhdha mali ay pandapat takatigin ya Rasulullah upama ko adna maqaum amama aku niyan sutamukakan atigin maneh nanti repetir Rasulullah fala tu'tihi malak ubang kau nabagin sutamukah ayam maknanya na lindingan ka sutamukah ubang kau nabagin natin Nabi sutamukah ka qala wa ara'aita in qatalani na miya kagirong managiyang kuto mama ay pandapat kau pa makubuno ako niyan nanti repetir Nabi fa anta shahid upama makubuno ka niyan miya tayo ka shahid miya shahid ka ating Nabi Namiya kagirong managi ang kuto mama tigina araaita in qataltuhu. Na dapat takatigin ko Nabi upama ka sa kanya ni miya patayan. Nanto na ipitero Nabi tigu Nabiya huwa finnar. Miya ka naraka sa kanya. Leni mano to? Diyan ko to kapatay tao ko kapelindingan niya ko tamukian ko ginawa niya ako kapelindingan niya ko agama. Na pada nana si kumapi akapatay gina ni pumangnin tanong ko Allah ama pada tanong si kumanga tao atunay ni bana ayak yaw riyan ko umuriran si sagyang ke dunia na giyang ko to ayam na niyan na mapia amal uli na giyang ko to sa mapia kaya pusan ko tao narunta no mambumapos aron mapos sagyang ko to kapagintaw tanong si sagyang ke dunia mapia so muria ipapagintaw tanong si sagyang ke dunia wa hadha وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.